Disna Gita Dwiandini, kelas 1 SD Negeri Belancan, jagi masatua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Timpal-timpal, nyén ané demen ningeh satua, dingehang ngelah nggih. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek maembong di betén kayuné. Saget dingeha I Kekua teka iba, kéné munyinné. Béh, kéné lagune. Nganten ngejang-ngejang, kéweh pisan ngalih amah. Yén mangkana kéné, énggal ba déwék celaka mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung mangkin I Kekua. Lantas I Lutung ngomong, "Ih, Kekua, suud ampun maseselan. Né awaké masih nyetongan ngelah, ditu dauh bukan céngcéngé. Ada mondok di kaki pondok. Di sisin abiané, ba ada buin liu." Bejani ilang seduké I Kekua. Demen kenehné lakar ngelah liu ngaslak. Laut ia masaut, "Aduh, Sang Lutung, nanging kénkénang carané kema? Sawiréh pondokné jang, buina kéné pesan liwat." Mara kéto munyiné I Kekua, lantas I Lutung masaut, "Béh, belog cai Kekua. Cai kadén ngelangi, jalan kema barengan. Cai ngandong awaké. Yén beneh ka ditu, awaké maan punyan liu. Cai ngantosang di betén di bongkol punyan liuné. Yén maan buin telu, cai abesik awaké dadua." Gelis satua majalan koné ajak dadua ngliwatin tukad céngcéng. I Lutung mabadong di kurené I Kekua. Kacerita jani, I Lutung lan I Kekua suba neked di pondokné I Kaki Pondok. Kadéna pondokné tepuk, nyéngkalang I Lutung menék punyan liu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di betén bongkol punyan liuné. I Lutung ngempok liu nasak buang mulih. Sapanungguné amahné maka dadua. I Kekua banget tulisné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg sawiréh I Lutung tusing inget tekén janjiné. Jeg ia maan tiuk biuné dogén. Sedek iteha I Lutung mataksu, nyam, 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 lantas teka I Kaki Pondok, ngaba tumbak kayuné. Ngomong, "Bah, né I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang." I Kekua mengkeb di betén punyan liuné. I Kaki Pondok majalan adéng-adéng ngintip I Lutung. Sedek iteha I Lutung mataksu, nyam, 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 lantas katimbang ban I Kaki Pondok. Beneng lampuné. I Lutung nglebug kulit ka tanehné lantas mati. Timpal-timpal ajak ngejang, kéto suba upah anaké ané demen maling, tur demen nguluk-nguluk. Ngiring mangkin nglaksanayang ngelah, tan dados nurutin solahné I Lutung. Goak ngemaling suud, satua tawak suba suud. Meli bawang anggon susu, kanggoang tuah amutu. Suksma. Om Santi, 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 Om.